Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuv yuav tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab cua no lawm thiab. Xws li kuv yuav muab me ntsis kev paub coj los nthuav tawm qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom mloog sawv daws tau mloog ua kev kawm. Kuv yuav los tham me ntsis lus qhia txog hais tias nyob nyob lam muaj ntsaum kab rwg xwm av rau yus tej vaj tej tsev, peb yuav tau muab ntsuam xyuas hais tias ntsaum xwm av nyob rau qhov twg tiag hauv yus lub vaj lub tsev. Hnub no kuv yuav los qhia hais tias ntsaum xwm av rau qhov twg yog qhov zoo los yog qhov phem. Yog ntsaum xwm av rau hauv yus lub plag tsev los yog xwv rau nruab nrab ntawm yus lub tsev, qhia tau hais tias koj yuav tau txais koob hmoov los yog yuav muaj neeg nyob deb deb muab nyiaj los yog ua lag ua luam rau koj. Ua lag luam deb deb uas yuav tau nyiaj zoo heev. Yog ntsaum xwm av rau ib ce kaum vaj kaum tsev twg, tsis hais sab hnub tuaj los yog sab hnub poob, los yog sab nraud los yog sab hauv ntawm koj lub tsev, qhia tau hais tias koj yuav hnov xov zoo los yog koj yuav tau tshais vaj tshais tsev mus nyob rau lwm thaj chaw tshiab uas zoo dua qub, los yog koj yuav tau pauv koj txoj hauj lwm mus rau qhov zoo dua qub, los yog koj yuav tau pauv kev ua lag luam mus rau qhov tau nyiaj zoo dua qub lawm thiab. Yog tias ntsaum xwm av rau koj lub tsev ua mov uas tsis yog hauv lub qhov cub, ib tsuas yog hais tias ib thaj tsam ze ze ntawm yus lub tsev mov no xwb, hauv yus lub tsev mov no na yom, koj yuav hnov xov xwm tsis zoo txhua yam, yuav tau ceev faj kom zoo, tsam muaj lus xaiv los yog tsam muaj plaub muaj ntug. Yog ntsaum xwm av rau pem hauv ntej ntawm koj lub tsev, los yog lawv hais tias nab npab no na yom, yuav ua rau cov neeg nyob rau hauv lub tsev ntawd ntsib kev txom nyem txhua fab xws li ua yam twg los tsis tau raws li lub siab xav, yuav npau taws npaum li hluav taws kub, yuav tau ceev faj kom zoo. Yog ntsaum xwm av rau sab nram qab tsib taug ntawm yus lub tsev, yuav muaj hmoo zoo los yog yuav tau nyab tau vauv los ntxiv yus lub yim neej, los yog yuav yug tau me nyuam tshiab los ntxiv rau yus lub tsev neeg no na yom. Ntawm no mus kuv ho yuav los hais me ntsis txog hais tias nyob nyob lam muaj nceb tuaj rau hauv yus tej vaj tsev, tsis hais nceb laug qaib los yog nceb dab tsi, feem ntau peb cov nyob rau hauv nroog txheej nim no kuj ua vaj ua tsev, pua pob zeb yog feem coob lawm thiab. Kuj tsis tshua pom tej xwm txheej uas kuv tau hais los no lawm thiab, tiam sis kuv lam muab coj los tham rau saum huab cua no ua kev qhia hais tias yog zoo los yog phem, xws li yog muaj nceb tuaj rau hauv ib thaj tsam ze ntug cub, yim neeg ntawd yuav tau txais xov xwm phem txhua fab, xws li hluav taws yuav kub vaj kub tsev los yog yuav muaj plaub muaj ntug, yuav mus hais tsis yeej luag li, los yog li no nyob rau hauv leej twg lub tsev muaj tej xwm txheej zoo li kuv tau hais los no, hnub no kuv yuav los qhia rau nej kom nej pab tau nej tus kheej tshem tawm ib qho kev phem pov tseg, xws li hnyav yuav muab txo los kom sib, koj yuav tau hlawv peb tug xyab thiab taws ob tug tswm ciab coj los txhos caug thov hais tias yog hauv koj lub vaj lub tsev no yuav ntsib tej yam xwm txheej tsis zoo los thov kom muab tshem tawm mus kom tag, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom no tag ces koj muab peb tug xyab txhos rau ntawm ib sab ntawd ces koj muab dej los ywg rau lub nceb ntawd tag ces koj muab rho mus pov tseg nraum zoov thiaj yuav pab tau koj lub yim neej kom txhob ntsib tej xwm txheej uas tsis zoo li kuv tau hais los saum toj no. Kuv tsuas los hais xaus li no xwb, lwm zaus muaj dab tsi peb mam li sib ntsib dua. Lwm zaus nyob zoo sawv daws.